Tallinna Tehnikaülikooli sisseastuja podcastid. Mõtle suurelt ja kuula tähelepanelikult. Tere tulemast tutvuma TalTechi erialadega. Käesolevas podcastis räägime riistvara arendamisest ja programmeerimisest. Ja seda õppekava aitavad tutvustada Priit Ruuberg, kes on TalTechi arvutisüsteemide instituuti teadur. Ja tudengi perspektiivist räägib natukene Oskar Voorel, kes on riistvara arendamise ja programmeerimise teise kursuse tudeng. Tere tulemast teile mõlemale. Tere. Tere. Ehk siis lähme asja juurde kohe. Räägime sellest, mida kujutab endast riistvara arendamine ja programmeerimine. Kui ma nüüd oleks 5-aastane ja ei teaks, mida see endast kujutab, siis millega te tegelete? Riistvara arendamine ja programmeerimine õppekava seisukohalt on siis kahe maailma kokku toomine, et ühest küljest on seal siis riistvara pool, tehniline tehnika, mikrokontrollerid, protsessorid, arvuti tundmine, mis seal arvuti sees on, ja teiselt poolt annab see õppekavaga väga hea ülevaate sellest, kuidas toimub tarkvara arendamine. Et ei ole puhtalt tarkvara arendamisega seotud õppekava, aga baasteadmised ka selle kohta tulevad, et minu silmis on see väga hea õppekava, mis toob kaks maailma oma vahel kokku. Et ei ole riistvara ilma tarkvarata ja ei ole tarkvara ilma riistvarata. Okei, aga maailma mastaabis nüüd vana see valdkond on? Areng hakkas, ütleme, pärast esimest maailmasõda eelkõige. 30-ndatel Shannoni magistritöö loogikaventiilide kohta, transistoride ja ütleme, avastamine või leiutamine 60 alguses, et see, kuidas me seda maailma täna tajume läbi nutitelefonide, läbi tahvelarvutite, et see osa on, ütleme, suuresti kõik 80-ndatest edasi. Et võrreldes, ütleme, teiste teadustega on valdkond ikkagi päris uus. Ja TalTechi mõttes siis, millal TalTech hakkas antud eriala õpetama? Mulle teadolevalt oli arvutuskeskus sai alguse ka 60-ndatel, et algas asi automaatikast. Mm-hmm. Et ühesõnaga seda on ikka õpetatud Eestis juba päris tükk aega. No aga kui me räägime tudengitest, siis milline see konkurents on? Palju tahetakse tulla õppima, palju iga aasta vastu võetakse? Loomulikult me võtaksime rohkem vastu, kui tahtjaid oleks, aga tundub, et see tehniline eriala on üpris keeruline. Et võibolla on see siis nimi, mis selle ärinutab, aga vastuvõttu arvud on siin aastas olnud 3-40 juures, et Oskar oskab kindlasti täpsustada seda. Jah, minu kursusel siis näiteks, kui ma alustasin, oli 33 tudengit vist peale minu ja hetkel nüüd teise aasta lõpupoole on meid alles 15, nii et noh, on üsna raske tegelikult, kui tahta hästi teha. Mm-hmm. Ja vilistlased, palju praeguseks on juba vilistlasi kogunenud TalTechist? Varasemalt aastatel, siis kui mina siis astusin, võeti vastu üle 120 tudengi eestikeelsesse õppesse ja pool nii palju veel venekeelsesse õppesse, et tudengeid või vilistlaste arv aastate jooksul on ikkagi üpris suur, et räägime siin tuhandetest vilistlastest. Mm-hmm. Ja millega nad üldjuhul tegelema jäävad pärast lõpetamist? No, seda on raske öelda. Oma kogemustelt ma võin öelda, et osa neist läheb ettevõtetesse riistvara arendajaks, osa on siis spetsialiseeruvad tarkvara arendamise üle. Et see, et inimesed oma valdkonda jäävad nii-öelda IT-sse kinni, et see on, ma arvan, ikkagi üks mis kindelne. Tuleb sul, Priit, ette ka näiteks mõni suurem selle valdkonna saavutus? Ütleme, kas maailma või Eesti mastaabis täitsa ise täpsusta? Mhm. Et valdkond tegeleb riistvara arendusega, mis on üks osa meie maailmast ja viimasel Eestis, mis meil on siin tehtud, on loomulikult Cleveroni pakiautomaadid ja Starshipi pakirobotid, et selliseid asju ilma ütleme meie eriala spetsialistid, et luua ei saa ja noh, samamoodi näiteks ka iseautokontroll loogika, mis juhib siis isesõidut autot, mis TalTechis tehti, on arendatud ka siis meie teaduskonna instituudi teadurite poolt. Okei. Okay. Nüüd kui rääkidasin, sa juba põgusalt rääkisid, millega riistvara arendamine ja programmeerimine erialana tegeleb.
mis töö näiteks käib laborites, praktiline töö või mis töö käib laborites, polügoonidel, objektidel, kuidas see toimib? Laborid on meil praktilised loomulikult, et toimub mõõtmine, saame signaale mõõta, saame teada, mis täpselt mööda juhet läheb või mis läheb mööda õhku siis juhtmevabad tehnoloogiate poolest. Ja saab programmeerida kontrollereid, et mida üks või teine koodirida reaalselt teeb, et kas mootor hakkab ühtepidi liikuma, teistpidi liikuma. Et tulemused või ütleme see väljund tudengile, kes lõpetab siis kas bakalaureuse või magistritaseme, et on ikkagi üpris praktiline sel juures. Aga kui me räägime nüüd sellest lõpetaja nii-öelda tasemest, kuidas sa seletaksid nii-öelda mitte asjasse pühendatule, et mis tasemel teadmised omandavad siis selle õppekava lõpetajad? Õppekava lõpetajad peaksid omama siis teadmisi nii riistvara kui tarkvara arendamisest. Et ühe näitena võib näiteks tuua, et riistvara ja arendamise ja programmeerimise eriala lõpetaja peaks oskama iseseisvalt teha näiteks valmis teleka puldini. Et on, ütleme, 3D printeriga saaks teha korpuse, nupuvajutused saadetakse kontrollerisse, mis tõlgendab vastuvõetud signaali ning üle juhtmevaba liide siis kas infrapuna või raadioside ringi kaudu saadab selle televiisorisse. Et ütleme, eraldi seisva teleka puldi tegemine peaks olema eriala lõpetel täiesti jõukohane ülesanne. Okei, selles mõttes see mulle teeb asja küll natuke hoomatavamaks, et noh, telekapult kui asi, mida ma kunagi pole enda jaoks lahti mõtestanud, et ega ei, kui keegi ütleks, et võtta kätte ja tee, siis ma ei oskaks tõenäoliselt kusagilt alustada. Nii, aga kui ma küsin vahelduseks nüüd äkki Oskarilt hoopiski, kuidas sinu see õppimise kogemus on olnud, kuidas sinule see õppe on sujunud? Mis teadmist omandamisest sa alustasid? No õppekava põhiselt me alustasime üli basic asjadest, on ju, andurite mõõtmisest, baas teadmistest, mis on wifi, mis on elektri ja nii edasi. Aga vist ongi kõige huvitavam asjad, mis on nagu kõige rohkem tahtnud teha, ongi siis robotite kontrollimine ja reaalselt kätte nagu külge panemine. Okei. Ja mis põhjusel sa üldsegi valisid endale selle eriala? Oli see sul selline nii-öelda uitmõte või oli see sul juba pikem plaan? Et jah, ma originaalselt olin kahe õppekava vahel, kas siis küberturbe või see, aga see tundus, et annab oluliselt parema baasi, mille põhjalt saaks pärast minna peaaegu kõike tegema. Okei, eks siis põhimõtteliselt ka sarnane lähenemine, mis on siin teistel erialadel olnud, et võtad ja õpid endale head alusteadmised ette ja siis täiesti endale jõukohaselt saad spetsialiseeruda. On sul mingit sorti spetsialiseerumise valdkond endal ka juba teada või sa veel oled ka siin mitme maa vahel? Ma hetkel olen mitme maa vahel selles mõttes, et ma üritan nagu võimalikult eri valdkondade asju teha pidevalt. Et mind nagu huvitab päris palju asju. Aga siin on juttu olnud ennegi sellest, kuidas TalTechi tudengitele väga jõudsalt tööd pakutakse. Kuidas sul sellega on? Kas on juba pakutud? No mul oli jah, vist esimese kursuse poole peal tuldi klassi ja pakuti 50 euro tunni palka. Jah, seda päris vastu ei võtnud, kuna seeldaks vist, et ma peaks koolist ära minema. Aga noh, mulle on pakutud tööd päris palju ja ma tean, et ka kõikidel mu kusagaasestele või noh, enamustel mu kusagaasestele on pakutud suht hea palgakaalist tööd. No sa juba mainisid siin oma kaasõppureid ja põgusalt ka seda, et teid alustas siin 30 tuuri ja nüüd on pool alles. Et kuidas nüüd tundub, et kas need, kes alles jäänud on nad siis tõesti nagu fokuseerunud juba kõigele, et nii-öelda terad on sõkaldest eraldatud, et need, kes ei olnud kindlad selles, mida nad teha tahavad, et nemad on siis nüüd seks ära läinud? Selles mõttes, et need, kes kindlad ei olnud, need on kindlasti ära läinud. Et enamus meist, ma arvan, seal tegelikult veel huvitavad natukene. Aga see uitamine, ma arvan, läheb varsti päris kiiresti ära, kuna meil on nii palju projekte, millega me saame tegeleda. Tuues näiteks, et
ma tean , mu kursakaaslased praegu teevad Swedbanka jaoks mingit äppi, et see peaks olema päris lahe, millega tegeleda. Ja kas sul on endal mingites enda nokitsemistes olnud ka kasu sellest õppimisest, et oled sa omandanud teadmisi, mis lubavad sul oma kätega juba midagi valmis ehitada, programmeerida? Jaa, selles mõttes, et ma olen leidnud väga palju kasutust hetkel sellele kõikidele ainetele põhimõtteliselt siin õppekavas. Et ma pidevalt nikerdan kodus, ehitan roboteid ja teen nii-öelda IoT lahendusi oma toale, magamistoale. Okei, okay. See kõlab iseenesest päris mugavalt. Mingil põhjusel hakkas peas mängima kohe mingisugune Wallace ja Gromiti alguse introvärk, kus on mingit mehaniseeritud riidesse panekud ja kohvitasside täitmised ja asjad. Et seda, kas sa seda pead IoT all silmas, et sellised elu lihtsustavad lahendused? Põhimõtteliselt jah, see on siuke dream, et sinna poole pürgib. Okei. Okay. Kuna me juba siin IoT-ni, ehk siis asjade internetini jõudsime, siis see on ka selline, et isegi nagu, kui sa ei ole eriala ega valdkonnaga kursis, siis see käib ikkagi catchphrase'ina siit sealt läbi, et Priit, oskad sa selle kohta midagi rääkida, mis, kas teie omas valdkonnas tegelete praegu kuidagi viis mingi spetsiifilisema arendusega? Jah, asjade internetiga seoses on enamasti kogu aeg midagi töös, et ühe võimaliku projektina, mis meil siin käima läheb, on näiteks Tallinnas, ütleme siis, noh, suures linnas ristmike jälgimine kaameratega, et kuna andmemahud on seal suured, linnades on võibolla veel võimalik kasutada mingisuguseid juhtmavabasid andmesid ja kanaleid, siis ei ole mõte, et ikkagi neid andmemahte saata serverisse, lihtsalt me ummistaksime oma võrgu sellega ära. Ja see tähendab seda, et need video, ütleme siis ülekanded või mingisugused jälgimised, mis kaameratest tulevad, tuleks koha peal ära filtreerida. Ehk siis kui otsitakse mingisugust konkreetset informatsiooni, siis koha peal peaks olema piisavalt võimekas riistvara, mis suudab seda informatsiooni sealt kaamera pildist eraldada. Ja asjade interneti mõttes ongi siis ülesanne selles, kuidas võimalikult väikese energia kuluga kaamera pildist informatsioon välja filtreerida. Niimoodi, et üle sidekanali saadaksime ainult ütleme, ühe pildi selle objekti informatsiooni, mis mid huvitab, mitte kogu Tallinna tänavate kaamerate salvestamisi. Mm-hmm. Nüüd kui rääkida natuke suuremas perspektiivis, siis mis on mingisugused nii-öelda suured tulevikuprobleemid? Kuidas te maailma päästate? Ma arvan, meie erihala tudengid päästavad maailma iga päevaga, seda nii-öelda kaudselt või kuskil tausta jõunele. Et praegu näiteks suure viiruse puhangu ajal kasutatavad labori seadmed, mis on vaja siis vajalikud selleks, et eraldada sealt õigeid, ma ei tea, seal on osakesi, et selliste seadmete tegemise juures on kindlasti meie erjale tudengitel tööd küll ja küll. No Priit, sa mainisid, et tudengid juba väikest viisi päästavad maailma iga päev, aga kes on üldse need inimesed, kes sobiksid sellele erialale? Eriala kandideerijal võis kindlasti olla huvi tehniliste asjade vastu ja kui on ka tehnilist taipu seda parem, et arvutitega kokkupuude otseselt vajalik ei ole, aga see, et töö tulevikus eeldab arvuti kasutamist, see on just tänapäeva igal erialal. Aga antud eriala eeliseks on vast siis see, et sa tead ka, kuidas seda arvutit kasutada ja kui sa seda kasutad, et mis seal sees tegelikult toimub. Et nõutud ei ole, et programmeerimine peab käes olema, et see kõik tuleb esimest aastate jooksul. Okei. Okay. Kaua õpingud kestavad ja kuidas see õppekava üles ehitatud on? Bakalaureuse tasemel on õpingud 3 aastat. Õppekava baseerub varasemal arvutisüsteemidel ja võrreldes siis ütleme sellega, mis oli siin ennem, on spetsialiseerumised õppekavast välja võetud. Tudengil on endal võimalus valida valikainetusest aineid elektroonikast, automaatikast, arvutisüsteemidest, et ei ole rangelt ette pandud, missugused aine peab valima. Et see valikuliste ainete osakaal on täna pea 40% õppekava kogu mahust. Lisaks on õppekava struktuuri sisse toodud palju projekti aineid. Pea igal semestril on projekt, on siis riistvara, tarkvara või süsteemide projekt, kus tudengid siis 2-3 kesi peavad ära lahendama mingisuguse probleemi, et näiteks eelmisel sügisel pakkusin tudengitele välja, kuidas tuvastada autode numbrimärke kaamera pildi pealt. Et neljane tiim selle jaoks mul anti
ja see 16 nädala jooksul nad väga edukalt viisid selle ülesande lõpuni ja lahendasid ära. Mm-hmm. Ja sinu kogemus sellega, et kuidas, noh, kuigi Oskar juba ütles, et põhimõtteliselt kõigile tema teise kursuse tudengitele on juba tööd pakutud, siis kuidas sinu kogemus on? On selle tööhõivega pärast lõpetamist hea pilt? Ja ka oma kogemustele tuginedes on ikka tööd saab kindlasti, et selle selle küsimus lihtsalt, kui vara tööle minna, et magistritudengid täna enamuses kindlasti juba töötavad, seda on näha ka tunniplaanist, kõik tunnid loengud on tõstetud õhtusel ajal, et inimestel oleks võimalik kas poole päevaga või pärast tööpäeva tulla loengud kuulama. Et bakalaureuse tasemel on soovitus ikkagi see 3 aastat ühe jutiga ära teha ja võimalikult hilja tööle minna, et õpingud ei jääks venima. Et neid tudengeid ma olen näinud piisavalt, kes tulevad 4., 5. aastal või isegi hiljem osa aineid on tehtud, osa on puudu või siis see lõputöö on puudu, et hästi raske on hiljem töö kõrvalt tagasi tulla ja töö ja pere kõrvalt tagasi tulla, et oma asjad ära lõpetada. Mm-hmm. Aga palgatase, kuidas sellega lood on sektoris? IT-teaduskonnas või IT, ütleme, erialal on palgad jätkuvalt väga head. Niimisi, aga vast veel üks paremaid viise muidu mitte asjasse pühendunutele tutvustada ja avada oma eriala on ka läbi huumori. Mis sorti nalju teie siis oma sektori erialaga seoses teete? No eks nad ole ikka seotud programmeerimise asjadega, et võibolla siin, kui üks näide näiteks tuua, siis on see, et mitu programmeerijat läheb vaja lambipirni vahetamiseks. No mitte ühtegi lähes on riistvara probleem. Okei. Okay. Oskar, tuleb sul ka mõni meelde? No, esimene siis, mis pähe tuleb, on, et Aina saadab oma programmeerijast mehe poodi, ütleb, et osta 1 pakk piima ja kui neil on mune, siis too 6 tükki. Ja mees tuleb tagasi siis 6 pakki piimaga. Okei, okay, selge. Nii, aga lõppsõnana ütlen kindlasti seda, et esiteks, tänud teile mõlemad, et kohale tulite. Oli väga meeldiv kuulata ja saada natukene targemaks riistvara arendamise ja programmeerimise osas, mis on jällegi õppekava nimena üpris hirmutav. Ma saan täiesti aru, miks mõni võiks otsustada ikkagi mitte tulla õppima. Aga teid kuulates mulle tundub, et siin on praktilist rakendust enam kui küll, ja tuled, õpid, saada oma teadmised ja valid välja ise mingisuguse südame asja, mida lahendada. Ja töösaamisega ei tohiks samuti probleeme olla. Ja no, nagu me teame juba söögi alla ja söögi peale, siis IT-sektori palgad on tõesti kõrged. Et jällegi, kui ma ei oleks oma eriala valikut teinud, siis võiks täiesti kaaluda. Igatahes aitäh teile mõlemad. Tallinna Tehnikaülikooli sisseastuja podcastid. Mõtle suurelt ja kuula tähelepanelikult.